Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 2 tarík Októbor mac 2025, bicíbbaror din. Ónora beggúnore Global Rohingya from USA r hóboror torfóttun añárar intarviur 2 nombor episode panelot máde estekbal gorá zar. Zeggúa niki UN General Assembly New Yorkot máde Rohingya uddúni ar Bormar máde zedún ethnic minority ókkol asé, inor uore high levelor conference goríyore giyé de Septemboror 30 taríkka. E conference íbat máde zaga bazagattún Rohingyar siyasi goré de manúic uddúni ar activist ókkol e conference íbat máde cámil onor fúañti fúañti e UN General Assembly New Yorkor headquarteror muúntun Rohingya háñttua civil organization ókkole miliyore e headquarteror muúntun dhoóñr uggúa demonstration goríyore giyé de. E demonstration íbat máde cámil accíl de organization ókkol ínin óilde Global Rohingya from USA, Rohingya Cultural Center, Arakan Rohingya National Council, Rohingya National League, Rohingya American Society, Rohingya American Council, RAEF só UN or headquarteror muúntun dhoóñr uggúa demonstration goríyore giyé de. Ei íbat máde GRF USA r president Muhammad Ayub ó cámil accíl. Zeggúa niki háñttua civil organization ókkol miliyore UN or headquarteror muúntun demonstration goríyore giyé. E demonstration íbat máde yó Amerikar asé de Rohingya ókkol uddúni ar dec bidecot asé de Rohingya ókkol, héndilla Rohingyar siyasi ar activist goré ókkol cámil accíl. Hás goríyore Mastor Muhiddin sáb, Mastor Shajauddin, GRF USA r president Muhammad Ayub, Rohingya Cultural Centeror president Naser Zakaria, héndilla aró civil organizationor president só héndilla activist só e demonstration íbat máde cámil accíl. Añára sai aziya añárar 2 nomboror episode discussion panelot máde añárar interviewt máde asé de óilde GRF USA r president Muhammad Ayub, Mastor Muhiddin sáb, e ítara uggúa miliyore zeggúa niki UN or headquarteror muúntun dhoóñr uggúa demonstration goríyore giyé. E demonstration íbat máde hontara hontara cámil accíl uddúni ar e UN ot máde Rohingyar mamalar uore high levelor conference goríyore zadde e conference íbattún Rohingyalla ki notiza ókkol neiliyore ait fare de e crisis yíanor uore interview loiyore giyé de enanore sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde añárar Muhiddin bái, añárar Rohingyar activist, añárar Rohingyar ham ókkol goré de aijja 30 bosór lóti ham goré de. Añára to hoi no fari, añára ehón añárar bosór to 50 bosór óiye. Toi añára GRF USA ottú, media ottú añí uggúa interview gorí, añára United Nation or muúntu añára protect goríbolla aiccí, mane ki demonstration goríbolla aiccí. Toi íbare lok faiyí, íbaye añárar koumor mosolla yían onoráre, íba uggúa añárar tamai siyar dilla, añárar activist íba. Toi ei hísabe íba beggúne zane de hísabe íbare añárattú buzar bela goré. Toi yían onorá mane ki fúniba buli acá gorí. Ji Muhiddin bái, añára GRF USA ottú onoré interview gorá zar, UN or headquarter muúntu, toi one añárar koumoré ki hoitó sódde yían hoi dahó. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ana Muhiuddin. Añí ehón GRF or ibár director asé, Ayub báir muúntu házir óiyi. Aijja 2025 September 30 tarík, aijja United Nation or mazé special uggúa, mane mouka Rohingyare zasé global stage or mazé diyé, zibá niki UN or mazé, UNG mazé zasé high level Rohingya conference buli nam diyóre Muslim minority adde Rohingyar mamala tuliyóre zasé hotábattá hoór. Bútore yó zasé lecture ókkol soler, baire yó añára zasé demonstration ókkol gorír. Bout zagattú manúic ókkol aiccé, Buffalo ttú aiccé, Milwaukee ttú aiccé, Chicago ttú aiccé, Nebraska ttú aiccé, New York ttú aiccé, beca beci manúic ókkol aiccé. Baáre de asé tará zodi óre de asé demonstration gorér. Rohingyar uore ze zulum óiye, ar genocide bon goríbolla. Ar Rohingyar uore genocide ehóno soler. Ehón de asé Bormaye fisá zaiyóre Mogore lagai diye, ehón Moge yó genocide gorér. Te hísabe duní zone de asé genocide gorér de hísabe duniyaitte genocide bon goríbolla buli aijja stop genocide buli hoiyóre beca beci de asé ede demonstration ar ede slogan ókkol diye. Te alhamdulillah, ehón to Allar rahámote añárar ze báin ókkol kurban ói giyói, cóhid ói giyói, tará mane gór duar báñgi giyói goi, zolai dibálla fara, fuain sáin etim ói giyói goi, maiyafuain ókkol gang rape or cíkar ói de asé mojbur fori giyói goi. Itarár duaye de asé Rohingyar mamela ehón world stage or mazé ai giyói goi. Te ehón yián tite añára keéngori ibáre de asé mumkin nizere Rohingya nizor hók fade yián loi faribó de endilla ekkán rasta mazé añárattú sinta bábona gorón foribó. Te alhamdulillah, ehón gura duniyar mazé, Bangladecor mazé beca beci party ókkol asé. Zar zar bútottu beggúne de asé kucíc gorér, no gorér de no. Kintu zar zar bútottu gorónor zoriya ibá de asé kamiyab no ór. Tóile duniyaiye Rohingya koumor nomaindagi leader honnúa, nomaindagi jomat honnúa aijjó faisala gorí no fare. Recently de asé Rohingya National Congress ói rukka goijjé de asé, Rohingya National Council ói rukka goijjé de asé, tará yó zar zar party zite rakí milizuli goríbolla buli plan gorér, kintu ehóno tarár afosor mazé de asé mil hái no fare. Te asolor mazé beci manúic ókkol baáre roi giyói goi. Etolla gura duniyar mazé ze ze Rohingya party ókkol asé, itarar aksor leader ókkol dhakiyóre boiyóre uggwá de asé conference goríyóre bekkúnottú manúic loiyóre zar zar party zite rakíbo, añára loi uggwá organization hísabe Rohingya National Council of the Reconciliation endilla hoiyóre zodi uggwá conference gore, tóile tará zodi uggwá Rohingya Charter buli hoiyóre bana, Rohingya National Charter, ziyánor uore zedún Rohingya party asé bekkúnottú sign gorá foribó, añárar dabi yián. Bekkúne kobul gorí fare de endilla point ana foribó, ziín bekkún razi óit fare. Tóile Rohingya koumore nomaindagi goríbolla zodi uggwá sohi collective, mane ijtimai uggwá leadership añára toiyar goríle, tóile tará hotá hoilé duniyaiye fúnibo. Ehón zar zar bútottu hoór, fathafati, ekzonor hotá ekzone hoói no zar, te hísabe ze zar hotá, tar hotá be fúnir dibo. Te ki de asé ehón ANC hoiyóre, Arakan Rohingya National Council hoiyóre mater, ar ki Arakan Rohingya National Congress hoiyóre mater, endilla de asé añárattú maiyafuaindor group ot de Muhammad Yunus asé, Lucky Karim asé, Shakira, Sharifa Shakira asé, e maiyafuaindor bútore zar zar gún tete Razia Sultana asé. Te tarár bútore uggwá de asé mil háiyore de asé women network miliyóre no soler. Endilla añára ziín así ya, World Rohingya Organization, añí así, Muhiuddin, endilla GRF asé, añárar Ayub bái, endilla Rohingya American Society asé, endilla Anwar báiyor uggwá asé, endilla Abdul Hamid uggwá asé, endilla Nativity hoiyóre uggwá asé, Rohingya Culture Center uggwá asé, endilla aró beca beci party ókkol asé. E party iín de asé zar zar bútottu goré de, yar bari tará uggwá umbrella Arakan Rohingya, Arakan American Council uggwá banaibólla sai, ede yó tará 10-12 asé. Toi ehón to bekkúne party goré de, party goríle mane Rezauddin asé, ARU, endilla aró bout party ókkol asé. Te ehón to zar zar bútottu goríle to no óibo. Etolla Rohingya koumor mamela kamiyab óibolla buli Rohingyatte hámaha ettefak ettehad ówa foribó. Asolor mazé ziín niki age búl buzabuzi táile yó forai zagói foribó. Ji, Muhiuddin bái, tuñí ehón añárar koumore speech diyóre, mane voice diyóre, tuñí mehénnot goríyore, aiyóre, tuñí uggwá foicá dóra no óiye de manúic, tuñí ehón añárar UN or headquarter montu aiyóre one interview goitte, añárar GRF US or mazé, toi añí beca beci cukuriya, toi time añárattu time beci nai, toi tuñí uggwá ehón añárar, mane ki, Tammai history uggwá leikkó, toi incállah ibá duniyai bekkúla zaibo. Toi ibá fora foribó, ibá foille mane ki training ókkol faiyum de, añára ki ókkol zaniyum de, añára zana zaibo. Toi añárar Bangladecor mazé, añárar Bangladecor mazé ze bái ain ehón mane ki 10 lakor uore añára Rohingya beggúne 40 lak, 40 lak goródde yián no, bohóm mazé háilla loitte óiye, tui kitab mazé leikké ór, 50 lak, íba maincé, leader ókkole no hoó de tolla buli, aziya íbare giya goródde, deny goródde. Etolla añárattu hámica hámica hoó foribó de hondilla, añárattu Rohingya ehón 60 lakor uore óiye, 70 lak, zeto beci óibar eto bála bála. Toi ettu hoitó sai, toi emor bútore mane American kempolla buli ore hoó na. Tó kempor mazé ziín asé, ítarar tokdiror mazé tó aijjó wafes aibálla honó surot nái. Bormar governmente tó honó kontrolor mazé nái de hísabe tará tó nizai no farer. Arkan Army tará yó tó ehón jenosaid gorer añáráre, tará yó nizaibálla toiyar nái. Tarár mamela óilde mane ki añára Bangladecor mazé milemicé táizon, keu wafes no zon. Tó etolla buli aste ehón zibá niki sontrasi party Arkan mazé Arkan Army hoóre zibá niki asé, ibá óilde ki Rohingyar ek nombor ducmon, ibá Rohingya koumoré hótom gorí felaibálla saá. Toi añár hotá óilde ki buli hoilé, kempor mazé añárattú e decór kanun mazi ore solon foribó, ar añárattú soboror sáte tákon foribó, kiyólla ehón de asé duniyai añárar fokké de asé tíaile yó añárálla practical ham gorí no zar de etolla. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.